Alright, mga kasimanwa, live kita iya makaron sa may Barangay Pulo, sa banwa kara it New Washington, kun siin ngani may natabo karan nga aksidente kagabii, mga kasimanwa, sa pagitan ku raya karan nga kotse ag raya karan nga tricycle. So, makita naton hato pa ta ngani, mga kasimanwa, tricycle sa may unahan tana, ag iya tana naagto rong raya karan nga kotse, no, sa may poste ngara, mga kasimanwa. So, kaina, na-interview naton si Police Lieutenant Jerwin Eulalio, it Deputy Chief of Police it aton kara nga New Washington Municipal Police Station. Hay rong biktima it raya kara nga aksidente, rong tricycle driver, mga kasimanwa, sangka 32 anyos, ag residente ra imaw it Poblacion, New Washington, nga kun siin ngani makaron hay confined sa ICU sa sangka pribado nga hospital rong raya kara nga driver it tricycle, samtang rong suspect hay sangka 32 anyos nga residente it Barangay Dungon West sa banwa it Numancia, raya rong driver it raya kara nga kotse nga sa kustodiya makaron it aton kara nga New Washington Municipal Police Station. So, makita naton rong grabe nga damage, no? Kasamaran ku raya kara nga saeakyan kay madasig ana rong ana kara nga padaeagan, mga kasimanwa. So, sa imbestigasyon it aton kara nga kapulisan, hay halin, no, sa Barangay Kawayan rong raya kara nga kotse ag ro tricycle. Bali, nauna tana rong tricycle, ag ulihi tana rong raya kara nga kotse ngara, mga kasimanwa, ag may kadasigan ro ana kara nga pagpadaeagan ku raya kara nga saeakyan, ag pag-abot ana idto sa may unahan ngato, mga kasimanwa, hay rikato sanda nagsunggaban ku raya kara nga kotse, no, hasunggab nana kara rong likod nga parte ku raya kara nga tricycle, mga kasimanwa. Idto sa unahan ta sanda ra nagsunggaban, pero naabot ana iya kara rong raya kara nga kotse. So, nag-angkon it raya kara nga damage, no? Grabe nga damage rong raya kara nga kotse, no? Basag ro ana kara nga saeaming, ag huae ro ana kara nga bumper, ag to sa may right side ku raya kara nga kotse hay wasak man ngani ngara, mga kasimanwa, no? Ag lastro ta ngani sa raya kara nga ueo, ag sa kagawasan rong naangkon ku raya kara nga tricycle driver. Ag sa makaron ngani hay confined sa sangka pribado nga ospital sa aton kara nga banwa it Kalibo rong driver it tricycle. Makita naton, no? Mga natabo raya mga alas 9 pasado kagabii, mga kasimanwa. Iya ra sa may Barangay Pulo sa banwa kara it New Washington. Sir, sin-o pwede makaistorya? Sin-o nakakita kagabii, sir? Sin-o nakakita kagabii, sir? Sin-o? Pero alin natabo gid kagabii ngato, sir? May idea kamo, sir? Ato sa may baboy, naka-idea. Sige, sige. Wa kita, ma'am, wa kita, ma'am. Sorry, sorry. Okay. So, sige, sir. So, iya gid, mga kasimanwa. Hara, mga kasimanwa, harong inagyan it raya kara nga kotse. O, may mga nagkagalat pang ano, hara anang inagyan. Mga kasimanwa, kita mo rong raya kara nga marka sa karsada, ag mga kalat-kalat nga mga bote. So, matabok kita kay do raya kara nga makita naton nga gasilhig hay sambato ra sa nakakita, no? Kay dikara gid nga mismong area natabo rong raya kara nga aksidente. Rikara gid sanda ra nagsunggaban, mga kasimanwa, ag raya rong involved nga tricycle, no? Wasak man do ana kara nga salamin, ag gupi ro ana kara nga likod, no? Halin pa raya sa baraka kuno, bag-ong bakae pa raya it alak, mga kasimanwa, ag pareho man ngani nga driver ku raya kara nga kotse ag tricycle hay. Yan galing, tapos pagtapok. Do driver it kotse ag tricycle hay pareho raya sanda nga may impluwensya it alak, mga kasimanwa. Halin mo sa baraka, dikato sa tabok, ag patabok ngani iya, no? Kita pa ninyo, rong marka sa karsada. So, try naton to interview si sir ngara. Sir? Good morning, sir. Ano do natabo gid kara kagabii, sir? So, ano man lang kami hambae it mga nakatambay dida sa baraka. Kaya ako tricycle. Baka dati mauna it, ano ho, it Red Horse. Oo. Siguro, pero wa pa na kami makainom. Bisan pa eon sanda. Daw dayon tricycle, sir. Oo, tricycle. Bale, gabakae pa ta imo it inom. Oo, gabakae pa ta imo baraka. Tapos, siguro, siyempre, di ba, nagtabok ro imo iya. Oo. Pang-abot eon imo rikara, sa prente. Katong kotse, anang daeagan hay sobrang dasig, oo, gabii, aabot imo iya. Iya siguro mga bunggaban, hara ta ra nga saeamin ko tricycle ho. Oo. Tapos hay ginkaladkad ko mo padto rikato. Tapos, bumanda pa kuno ro kotse rikato, may pader it Madre. Oo. Bago imo diniretso rikato, dasig. So, grabe gid gali, sir, do impact it daya nga aksidente kagabii. Oo, grabe gid ay. Oo. Asko gid. So, kamusta, sir, do, ano, do biktima, ro driver it tricycle kagabii? May sakay imaw ra, sir? Uwa, imaw man isa, ya. Imaw man lang isa, ya. Imaw man isa, ya. So, pila ta ro mga karga-karga kun nana nga mga, ano nga to? Ana nga karga? Oo, nga mga alak. Tawa ni masyado. Saka, ano. May alin to, sir? May selebrasyon sanda? Oo, may nag-uli kuno. Ana, bing barkada, drummer kuno to, dikara sa may aga. So may nag-uli nga madya pamilya man nanda or barkada? Barkada nanda. Oo. Nag-umpisa pa ngani kuno sanda, baka yung mga malang kuno iya ho. Oo. Kaya to, karayon. Pero ratong kotse nga to, hilom to. Nakainom kay mo to. Pero ro driver gali ngara it tricycle, hay medyo gaano pa, gaumpisa pa ta kunta sanda ra. Kasi ngani, bag-ong bakae pa eang imaw, eh. Ako ni pag-aam kabii, hilom ay, sabi may nagkalat, sabi mga Red Horse. Oo. Amo nanda, gabakae pa ta mana, gaumpisa pa ta sa inom, ay. Pero to sambilog, ay hilom ta. Oo. Pero yan, among kabii, ay, puwer ang mata. So, ito ta, no, sa Cauayan sanda, ano, sa may part it Cauayan sanda halin na rin. Oo. Oo. So, ito ta, sa rayang baraka, sir, no? Oo, ding baraka, okay. Ano ko, ding Red Horse. Oo. Bobo ko timo iya. Nakatabok ko ta gid imaw. Nakatabok ko timo, ay. Pero siguro mabunggaban, eh. Oo. Nga di kara gid siguro, kasi harara na nga impact, wala saeamin, eh. So, siligan mo lang ang aniwa. Kara, sir, sa frente gid abi it inyo nga, ano? Oo, eh. Tuslok atong kariton ka. Oo. Okay. Ako, mga diri kato ho, ana, windshield it kotse ho, di kato ho, so may bakal it Madre. Sige. Maeayo ta ngani ro ana karang inabutan it. Dasig na. Oo. Sige, sige. Salamat gid, sir, sa imo nga pagtao man it ano kama. So, hara, mga kasimanwa, suno sa mga nakasaksi iya kara sa lugar, hay dikara sa tabok, no? May nakita kita kara nga mga araya kara nga nagabaligya man yan it kahon-kahon ngara nga alak dikara. Kara halin dong raya kara nga driver it tricycle, no? Ag ro driver it saeakyan halin sa may direksyon it Barangay Cauayan. So, nakatabok kut ana dikara rong tricycle, no? Nakatabok kut iya nga area rong tricycle, ag kadasig gid ana rong padaeagan ko raya kara nga saeakyan. So, pag-abot a dikara, hay sinunggaban na rong likod nga portion ko raya kara nga tricycle nga nagresulta, no, it pagkaeupi it raya kara nga tricycle, mga kasimanwa, ag critical rong sitwasyon makaron ko raya kara nga driver it raya kara nga tricycle nga sa makaron ngani, mga kasimanwa, confine sa ICU, no? Matapos nga marespondihan it aton kara nga mga rescuers, hay gindaea pa imaw ra sa aton kara nga provincial hospital, ag bangod ngani sa ana kara nga lastro sa ana kara nga ueo, ag sa ana kara nga iba pang parte it ana kara nga kaeawasan, hay gindiretso lang imaw ra sa sangka pribado nga ospital sa aton kara nga banwa it Kalibo. Raya, makita naton may mga tsinelas, mga parts it raya kara nga saeakyan nga eupi ag samad-samad gid, mga kasimanwa. So, ginasugid nga pagkasunggab nanda iya kara sa area, no, dumiretso pa rikato sa tabok rong raya kara nga kotse, Hasta nga dikato huot ay mo napundo sa may poste sa unaha't baraka, no, sa aton man kara nga ginpwestuhan kaina, mga kasimanwa. So, sa baskog gid ana it impact kuray kara nga aksidente, hay grabe gid ana ro nga inabutan kuray kara nga saeakyan nga nag-angkon man ngani it grabe nga lastro sa may prente ku ana kara nga portion it ray kara nga kotse, no, ku siin ngani wasak rong bumper it ray kara nga kotse. So, sa makaron, sa kustodiya it aton kara nga New Washington Municipal Police Station rong driver it ray kara nga kotse ngara, mga kasimanwa, nga sangka 32 anyos nga eaeaki nga taga Barangay Dungon West, no, sa banwa kara it Numancia, nga ginasugid ngani nga una sa impluwensya't alak kagabii, mga kasimanwa. So, suno sa aton kara nga New Washington Municipal Police Station, kung indi, no, magkaayos or kung wa't areglo nga matabo sa pagitan kuraya kara nga driver it kotse ag pamilya kuraya kara nga biktima, hay magapangatubang, no, sa kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury rong magiging kaso kuray kara nga driver it kotse if ever nga indi sanda ra magkaareglo, mga kasimanwa. So far, makaron wa pa nakaistorya rong pamilya it biktima ag raray kara nga driver it kotse sa kung alin dong anda kara nga desisyon, no, sa raya kara nga natabo nga aksidente. So, kagabii, no, may kuruti kunta nga selebrasyon iya kara sa area kasi suno sa raya kara nga nakasaksi hay may bag-ong uli nga kuno pamilya or barkada kuray kara nga driver it tricycle. Pero ruyon ta ngani nagabakae pa eang kunta it ilimnon, ugaling hay raya ta ro natabo, no, nagtabo ta nga aksidente, mga kasimanwa, pasado alas 9 kagabii. So, aton lang bantayan ro dugang naton kara nga detalye, iga-post naton sa aton kara nga Facebook page, mga kasimanwa. Sa uman, direktamente iya kara sa aton nga area of responsibility sa may Barangay Polo sa banwa kara it New Washington. Sa uman, ako si kasimanwang Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, sakay it patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.